Ego ndagusaba uduze akajwi kugira ngo tuvugane. Sa? Ndagusaba uduze akajwi kugira ngo tuvugane. Uvuze? Ati abanyitwa Trezor Mingo. Allo? Urindana. Banyitwa Trezor Mingo. Nta muri wa. Ego ndakwakuye ndi kuri Radio Black FM. Ego hari ubutumwa mfise nashaka ngo ndagushikirize. Ariko banzumbwire ndiko ndavugana na Sibomana Jeanne. Ego ubutumwa mfise rero umuntu yabumpaye yambwiye ngo numukunzi wawe. Umva witeguye kwakira ubutumwa bw'umukunzi wawe Jeanne? Umva witeguye kwakira ubutumwa bw'umukunzi wawe? Inde? Umva witeguye kwakira ubutumwa bw'umukunzi wawe? Ego. Ariko rero Jeanne hari ikintu ushaka maze ndakubaze? Umukunzi wawe yitwa gute? Nta mukunzi uzi. Nta mukunzi ufise? Oya. Kandi warumubwiye ngo uriteguye kwakira ubutumwa bwiwe? Ntawe nzi. Nta mukunzi ufise? Oya. Ubwo rero je shobora guca niyizira tusha twitangurira tugakunda hari ico bitwaye? Sa? Jewe tuciye twibera hamwe je hari ico bitwaye? Oya. Ntaco bitwaye? Mbwira uba hehe rero? Ingozi. Sa? Ingozi. Ingozi amajahe? Kw'isoko. Kw'isoko? Inze rero twibonanire? Yego. Urakoze cyane. Ariko rero kubw'ivyo niba gombye ko atamukunzi ufise nta mpamvu yo guha ubutumwa bw'umuntu yambwiye ngo numukunzi wawe. Umva hari impamvu yo guha ubutumwa bw'umuntu yambwiye ngo numukunzi wawe kandi wambwiye nta mukunzi ufise? Bumbarire. Sa? Ati pako bumbarire. Okay, umuntu bitwa Eric uramuzi? Yego. Mupfaniki. Sa? Nta na kimwe nta hamwe uramuzi gusa ntabwo ari umukunzi wawe. Sa? Numukunzi. Jeanne uri kurancanga nta mukunzi ufise mu gose Bomana Eric wuci wumva yuko andesenga Eric yumva yuko ariwe mukunzi wawe. Okay. Wari wavyibagiye? Urakoze cyane kandi ubutumwa bw'umukunzi wawe rero ko ndumva yuko umenga biragoye cyane nyene byari biri ngombwa kuvyibagira. Okay. Ayeko niyabwira ngo Shiri wanje ndakwifuje itondo ciza. Kuri uyu munsi ndagira nakwiye ko ndagukunda. Shiri wanje shimye kubicisha kuri radio kugira ngo wumve ko nkukunze shiri wanje ndivuza yuko uzombira mama abana banje. Kandi ukazombera umugore mwiza noba narasengeye. Ati nanje nkakubera umugabo mwiza shiri wanje ndagukunda. Niwanyubaha nanje nzokubaha kandi Imana izohezagire urukundo rwacu ndetse hamwe n'urugo rwacu shiri wanje Imana iguhezagire. Niki nawe mubwira Jeanne ko yamajambo avuye mu kanwa k'umukunzi wawe? Yagize neza? Yego. Urakoze cyane. Reka tugushimire.